Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün fevralniñ altısı, çarşenbe künü. Doğğan kün taqiqat tevqifhanesinde qırımtatar faali, siyasiy mabüs Edem Bekirov bugün 58 yaşını toldurdı. Aqmescit taqiqat tevqifhanesinde tutulğan Bekirovğa muhtac olğanına baqmadan bir türlü tibbiy yardım öyle de kösterilmey. Bu aqta onıñ qızı Eleonora Bekirova aytıp berdi. Özüne ine bile özü ura eken, şprits ise kamerağa azır alda ketirile. Bundan ğayrı, o, ufaçıq bir kamerada ve sanitariyasız bir şartlarda tutula. Bugün pervasız olmağan adamlar doğğan kününe bağışlanğan hayırlav varaqalar yazdılar. Eñ yaqın vaqıtta olar Qırımğa yollanılacaq. Из года в год для нас это большое событие. Yıl-yıldan biz içün onıñ ile beraber doğğan kününi keçirmege büyük bir vaqiadır. Olğan hastalıqlarına baqmadan, bu büyük bir ğalebedir. Onıñ ayatı oğrundaki bizim küreşimizniñ ğalebesi. Bugünde ise yalıñız ayatı içün degil de, onıñ azatlığı içün de küreşemiz. Bir ay devamında taqiqat tevqifhanesinde bulunğanından sebep daa bir irinli yarası peyda oldı. Yaralarını sarğınen özü baylay. Ekim onı tek bir kere ziyaret etti, em de tibbiy yardım köstermek içün degil, sadece laf etmek içün. Edem Bekirov birinci gruppağa köre saqat, ayağı tızından aşağı taba kesip alındı. Şeker ve daa bir qaç diger ağır hastalığı bar. Dekabrniñ 12-sinde Edem Bekirov ilhaq etilgen Qırımğa kirgen vaqtında qanunsız sürette Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutuldı. Qırımğa o 78 yaşındaki anasını ve aqrabalarını ziyaret etmek içün yol tuta edi. O silâ ve patlayıcı maddelerniñ saqlap tutqanında ve alıp bergeninde qabaatlanıla. Yanvarniñ onunda mahkeme istinaf şikâyetini red etti ve Bekirovnı fevralniñ 11-ine qadar taqiqat tevqifhanesinde qaldırdı. Lefortovo taqiqat tevqifhanesinde tutulğan yaralı arbiy esir ukrain deñizcisi Andrey Artemenkoğa tibbiy yardım kösterilmey. Onda közü yaralı, elindeki yara da alâ daa yahşı olmadı. Bir sıra berilgen ariza ve ricalarğa baqmadan onı tibbiy baqınuvdan keçirmediler. Ne köz ekimi, ne de cerrah onı baqmadı. Bu aqta onıñ advokatı Mariya Kurakina haber etti. Keçenlerde o, imayesinde olğan deñizcini taqiqat tevqifhanesinde ziyaret etken edi. Advokat esir deñizci Matrosskaya tişina taqiqat tevqifhanesinden Lefortovoğa avuştırılğan vaqtında ondan mektüplerini ve tuvğanlarınıñ resimlerini tutıp alğanları aqqında tarif etti. Episi arbiy esir ukrain deñizcisini mahkeme aprelniñ soñuna qadar tevqifli qaldırdı. Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmeti esassız olarnı sıñır bozğanlarında qabaatladı. Noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında Rusiye mahsus hızmetleri Odessa limanından Azaq deñizi boyu Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu reyd buksirine ücüm etip, olarnı zapt etti. Amerika Birleşken Devletleri Senatı Suriye, Rusiye ve İranğa qarşı sanktsiyalar qoyuluvını közde tutqan qanun leyhasını maqul kördi. Söz Yaqın Şarqta Amerika telükesizliginiñ qaviyleştirilüvi adlı qanun leyhası aqqındadır. Qanun leyhasına 77 senator qol tuttı, 23-ü qarşı çıqtı. Vesiqağa köre, sanktsiyalar Suriyeniñ ittifaqdaşlarına qarşı prezident Başar Asadqa arbiy yardım kösterilüvi ve onıñ ükümeti ile aviatsiya yedek parçalar teslimatı ve neft mahsulatları satuv saasında işbirlik içün qoyulacaq. Endi qanun leyhası Kongress temsilcileri palatası qabul etmek kerek. Rusiye ile Amerika Birleşken Devletleri yañı añlaşma imzalanılmağan taqdirde, Birleşken Devletler yañı orta ve qısqa menzilli raketalarnıñ işlep çıqarıluvı içün masraflarını arttıracaq. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Trump Kongresske yapqan yıllıq bildirüvinde aytıp berdi. Timothy Matson raced into the gunfire and was shot seven decades ago. The United States entered into a treaty with Russia. 30 yıl evel Birleşken Devletler ve Rusiye bir añlaşma imzalağan ediler, oña köre, biz öz raketa resurslarımıznı sıñırlamağa ve eksiltmege razı oldıq ve bu añlaşmanı yerine ketire edimiz. Aynı zamanda, Rusiye qayt-qayta añlaşma şartlarını boza edi. Şu sebepten men, Amerika Birleşken Devletleri orta ve qısqa menzilli raketalarnıñ yoq etilüvi muqavelesinden resmiy tarzda çıqqanını bildirdim. Sağlıq saqlav naziriniñ vazifesini vaqtınca icra etken Ulâna Suprunıñ işten uzaqlaştırılması tibbiyet islâatınıñ toqtatıluvına ve böylece memleketni kerige qaytarmağa ıntıluvlar. Bu aqta ükümetniñ oturışında Ukraina baş naziri dedi Volodımır Groysman nezaret etilgen şirketler yardımı ile ilâclar teslimatı planlarınıñ yoq etilüvi ve Er kes ala bilgen ilâclar programmasınıñ areketke ketirilüvi Suprun taqımınıñ muvafaqiyetleri olğanını bildirdi. Köremiz ki, memleketimizni, bizni keri qaytarmağa ıntıluvlar bar. Bu tibbiyet islâatı içün nevbetteki telükedir. Bu saada deñişmeler yol bermemek içün er türlü usullar ve imkânlar qullanıla. Qayd etmek isteyim ki, on yıl içinde bu saada deñişmeler yapmaq içün kimse öz başına mesüliyet almağan edi. Olena Suprun ükümetniñ toplaşuvında bulunmadı, o, Birleşken Devletlerine hızmet yolculığına ketti. Amma mahkeme sebebinden yolculığını toqtattı ve Kıyivge qayttı. Bu aqta o, öz Facebook saifesinde yazdı. Suprun vazifesinden uzattırılması million ukrainler kerekli ilâclarsız qalacağına ketire bilecegini bildirdi. Nasıl etip 633 million grivnağa satın alınğan ilâclar tibbiyet müessiselerine yollanılacaq? Tibbiy preparatlarnıñ üleştirilmesi nazirniñ vazifesini vaqtınca icra etken şahısnıñ imzası qoyulğanından soñ yapıla bile. Bücet parasına ilâclarnıñ vaqtında satın aluvı ve teslimatı da telüke altındadır. İdare rekord müddet içinde satın aluv esnasını başladı. Şimdi ise nazir vazifesine alıp barmağa kimseniñ salâhiyeti olmağanından sebep, añlaşmalar imzalılmaz. Bu ise biñlerce adamlar ilâcsız qalacaqlarına ketire bile. Men kerekli añlaşmalarnı imzalamağa azırım. Şimaliy Makedoniyanıñ NATOğa qoşuluvı aqqında protokolnı bağlaşımnıñ 29 aza memleketleriniñ elçileri imzaladı. Merasim bağlaşımnıñ Brükseldeki ştab dairesinde keçirildi, bu yerde Şimaliy Makedoniya tışqı işler naziri Nikolay Dimitrov ve NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg iştirak ettiler. Vesiqanı daa bağlaşımnıñ episi aza memleketleriniñ parlamentleri tasdıqlamaq kerek, bundan soñ memleket NATOnıñ 30 aza memleketi olacaq. Teşkilâtnıñ baş kâtibi Jens Stoltenberg protokolnıñ imzalanuvı tarihiy bir vaqia olğanını bildirdi. From today on, representatives from. Bugünden başlap Şimaliy Makedoniya temsilcileri bağışlamnıñ toplaşuvlarında davet etilgen taraf sıfatında iştirak etip olacaqlar. Biz sizni, Tışqı işler naziri, aprel ayında nazirler körüşüvinde iştirak etmege davet etemiz. Endiden başlap Şimaliy Makedoniya ve NATO arasında munasebetler türni deñiştirmez. Şimaliy Makedoniya Cumhuriyetiniñ NATO teşkilâtına qoşuluvı memleketniñ adı deñiştirilgen soñ mümkün oldı. Evel onıñ adı Makedoniya Cumhuriyeti edi. Keçken sene Yunanistan ve Makedoniya memleketniñ adını Şimaliy Makedoniyağa deñiştirilüvi aqqında añlaşma imzalağan ediler. Bu añlaşma Yunanistan ile 27 yıl devam etken davanı al etti. Anda regionlardan biri de Makedoniyadır. 1991 senesinden başlap Yunanistan bu sebepten Makedoniyanıñ Avropa Birligine ve NATOğa kirmesi aqqında meseleni blok ete edi. Vesiqa eki devlet parlamentleri tarafından tasdıqlanıldı, eñ yaqın vaqıtta Üsküp, Birleşken Milletler Teşkilâtı ve diger halqara teşkilâtlarğa memleket adınıñ deñiştirilüvi aqqında ariza berecek. Yañı Zelandiyadaki orman yanğınları sebebinden biñlerce adam tahliye etildi, olarnı Vatan mudafaası merkezlerinde yerleştirdiler. Tasman bölgesinde yanğın qararnen 2000 gektarğa tarqatıldı. Yanğınnı 12 yanğıcı, eki uçaq ve on helikopter toqtatmağa tırışa. Quru ava ve şiddetli yel onı söndürmege keder ete. Yanğıcılarnıñ tahminlerine köre, yanğın toqtatmaq içün dört künden ziyade vaqıt kerek olacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!